वाई बाय मिखाइल लेमोन्टोव। आज के इस वीडियो में पोएम के टेक्स्ट, मेन आइडियाज, मेजर थीम्स, स्टाइलिस्टिक एनालिसिस will be discussed. So let's have a look on the very first slide. Why is a romantic come philosophical reflection on how love, fate and evil are connected. Why एक ऐसी नज़म है जो कि रोमानवी भी है और फलसफियाना भी है। इसमें लेमोन्टोव ये बताता है कि किस तरह से मोहब्बत, किस्मत और बुराई एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं। लेमोन्टोव is of the view that love brings joy, but that joy is short-lived. लेमोन्टोव ये बताता है कि मोहब्बत खुशी लेके आती है, लेकिन वो खुशी बहुत मुख्तसर अरसे के लिए होती है। Because internal evil and destiny always turns it into sorrow. क्योंकि इंसान के अंदर की बुराई और किस्मत ये दोनों मिलकर उस खुशी को गम में बदल देते हैं। So this was the main idea that you must comprehend to comprehend the text of the poem. So let's have a look on the text. I am so sad because I worship you. मैं बहुत उदास हूँ क्योंकि मैं तुम्हारी पूजा करता हूँ। I know that your flourishing youth. मैं जानता हूँ कि तुम्हारी चढ़ती हुई या परवान चढ़ती हुई जवानी will not be spared by the gossip's persecution. वो इस दुनिया के किए जाने वाली बातों से आज़ाद नहीं है। For every sunny day और bit of sweet illusions, कि जो खूबसूरत दिन आते हैं या जो खूबसूरत वाहिमे हैं, you will pay the fate with tears and your pine. तुम उनके बदले किस्मत तुम्हें आंसुओं से नवाजेगी। I am sad, मैं उदास हूँ, cause you are so gay and fine, क्योंकि तुम बहुत खुश हो और खूबसूरत हो। The speaker of the poem is passionate and submissive lover. तो टेक्स्ट को पढ़ने के बाद इस एक बात का अंदाजा हो जाता है कि जो महबूब है वो बड़ा ही जज्बाती है और वही नज़म जो है वो लिख रहा है, वो सबमिसिव है, यानी अपने आप को बड़ा ताबेदार प्रेजेंट करता है इस नज़म में। In this poem he talks about his craving for goodness in the form of an angel. वो इस नज़म में क्या चाहता है कि अच्छाई की तलाश में है और वो अच्छाई चाहे वो उसको फरिश्ता में मिल जाए और एंजलिक वुमन या फिर एक ऐसी खातून में मिल जाए जो कि फरिश्ता नुमा खातून हो इन सिंबॉलिक मैनर, यानी वो अच्छाई की तलाश में ही ये नज़म जो है वो लिख रहा है। ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट। द स्पीकर इज पैसिमिस्टिक एंड सैड अबाउट द फ्यूचर ऑफ हिज लव। इस नज़म में स्पीकर अपनी मोहब्बत के मुस्तकबिल को लेकर नाउमीदी और गमगीनी का शिकार हो चुका है। लेमोन्टोव foreshadows his own views about life in this short but allegorical poem. So इस नज़म में लेमोन्टोव ने अपनी ज़ाती ख़यालात को, जो उसके ख़यालात ज़िंदगी के बारे में है, वो उसने बयान किए हैं। उसने सादे अल्फाज में बयान तो नहीं किए, लेकिन allegorical वे में, यानी कि डबल मीनिंग वे में उसने अपनी पर्सनल एक्सपीरियंसेस को शेयर कर दिया। Pessimistic view of life. He believed that life punishes happiness. वो ये कहता है कि मोहब्बत की pessimistic view of life. He believed that life punishes happiness. वो ये कहता है कि जिंदगी खुशी को हमेशा नुकसान देती है। Sweet illusions of joy never last. क्योंकि खुशी जो है वो हमेशा नहीं रहती। This reflects his pessimistic view of destiny. वो ये कहता है कि किस्मत हमेशा नाउमीदी की तरफ लेकर जाती है। His personal isolation, early losses and tragic end shaped the gloomy, sorrowful voice of the poem. तो उसकी ज़ात की जो आइसोलेशन है, अब इसकी माँ जो है वो उसकी चाइल्डहुड में ही गुजर चुकी थी। अब बचपन से ही वो थी लोनलीनेस का शिकार हो चुका था, आइसोलेशन का शिकार हो चुका था और उसने बहुत ज़्यादा ज़िंदगी में नुकसानात भी देखे और उसका जो अपना ट्रेजिक एंड है, यानी वो एट द एज ऑफ अप्रॉक्सीमेटली 25 और 26 ही वाज डाइड। और ये सारे जो प्रॉब्लम्स हैं, उन सारी प्रॉब्लम्स में ने मिल के उसकी ज़िंदगी में ग्लूमी और सॉरोफुल एलिमेंट लेके आया और वही एलिमेंट फिर आपको उसकी नज़मों में नज़र आता है। थीम्स की अगर बात की जाए, थीम ऑफ सॉरो, थीम ऑफ इंटेंसिटी, थीम ऑफ फेट, थीम ऑफ लव, डेमोनिज्म एंड पोलराइजेशन हैव बीन डिस्कस्ड इन दिस पोएम. लेट्स हैव अ लुक ऑन ऑल द थीम्स वन बाय वन. Theme of sorrow. The speaker is sorrowful because he loves his beloved ardently and passionately. Speaker बहुत उदास है, क्यों? क्योंकि वो अपनी महबूबा को बहुत ही शिद्दत से, बहुत ही जज्बाती अंदाज से चाहता है। But instead of happiness he feels sadness. लेकिन वो खुशी की बजाय गमगीनी या उदासी महसूस करता है। He fears gossip and society's criticism will harm his beloved youth and purity. उसको इस बात का खौफ है कि जो माशरे में की जाने वाली बातें हैं वो उसके महबूब की खूबसूरती को और उसकी पाकी को ख़राब कर देंगी। His love for beloved is not beneficial. वो ये कहता है कि मेरी मोहब्बत मेरी महबूबा के लिए नुकसानदेह है और उसका कोई फ़ायदा नहीं है। Theme of intensity. Lermontov tries to show the intensity of life lies in the intensity of torment. Lermontov ये बताने की कोशिश करता है कि ज़िंदगी की अगर आपने शिद्दत देखनी है तो वो तकलीफ में देखें।
He suggests life feels most intense not in joy but in pain. وہ یہ کہتا ہے کہ زندگی کی شدت خوشی میں نہیں بلکہ غمی میں محسوس ہوتی ہے. The lover feels his passion will only bring suffering to the woman he adores. وہ یہ کہتا ہے کہ میری محبت میری محبوبہ کے لیے ہمیشہ نفرت ہی لے کر آئے گی, ہمیشہ پریشانی ہی لے کے آئے گی اور ہمیشہ اس کو نقصان ہی دے گی. Theme of fate. The beloved of the speaker is helpless and powerless before fate. So جو اسپیکر ہے وہ اپنی محبوبہ کے سامنے بالکل بے بس ہے, بالکل ہتھیار ڈال چکا ہے. In case she enjoys slight happiness which is only illusion in this world, she will have to pay a heavy price. وہ یہ کہتا ہے کہ اگر وہ تھوڑی عرصے کے لیے, تھوڑی سی دیر کے لیے بھی خوشی محسوس کرتی ہے تو اس کو اس خوشی کی بہت بڑی قیمت ادا کرنی پڑے گی, اور وہ قیمت آنسوؤں کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے. Theme of love. The poet has treated the theme of love in a philosophical manner. So theme of love کو بھی اس نے فلسفیانہ انداز میں پیش کیا. Love is destroyed by internal evil. وہ یہ کہتا ہے محبت جو ہے وہ انسان کی اندرونی برائی کی وجہ سے تباہ کر دی جاتی ہے. He is sad on the account of his beloved's happiness. وہ اداس ہے کیونکہ اس کی محبوبہ خوش ہے, اور وہ اس لیے اداس ہے کہ جو خوشی ہے اس کی محبوبہ کی وہ تھوڑی دیر کے لیے ہے. Theme of demonism. Lermontov believed that human beings have an inner demon that destroys what they love the most. So Lermontov کو اس بات کا یقین ہے کہ ہر انسان کے اندر ایک برائی یا ایک شیطان جو ہے وہ موجود ہے, جو کہ اس چیز کو تباہ کرتا ہے جس سے انسان محبت کرتا ہے. In this poem, the speaker feels love is doomed because evil always overpowers goodness. وہ یہ کہتا ہے کہ محبت جو ہے وہ ہمیشہ تباہ ہو جانے والی ہے. کیوں؟ کیونکہ برائی ہمیشہ اچھائی پر غالب آ جاتی ہے. This is the philosophy of life by Mikhail Lermontov. اور اس کی ساری نظموں میں آپ کو یہی بیسک تھیم جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گا. Theme of polarization. Always with Lermontov there is polarization of opposites. ہمیشہ Lermontov کے ساتھ آپ opposites دیکھیں گے, وہ ان کو polarize کرتا ہے, ان کو ایک دوسرے کے سامنے کھڑا کر دیتا ہے. جہاں پہ دن ہے تو وہ رات کی بات کرے گا, خوشی ہے تو غمی کی بات کرے گا. So in this poem on one hand there is demon absorbed in evil. So ایک طرف شیطان ہے جو کہ برائی میں ڈوبا ہوا ہے. On the other hand there is angel or angel like woman tamed with goodness. دوسری طرف فرشتہ یا فرشتہ نما خاتون ہے جو کہ اچھائی سے بھری ہوئی ہے. Stylistic analysis. The tone of the poem is sad and gloomy. So اس نظم کی جو ٹون ہے, جو انداز ہے, وہ بالکل اداسی والا, بالکل غمگین والا ہے. The speaker is first person pronoun. وہ I کا فرسٹ پرسن پروناؤن کر کے بات کرتا ہے, یعنی وہ اپنی ذات کی بات کرتا ہے. لینگویج آف دا پوئم از colloquial yet symbolic. اس نے بڑی ہی ڈیلی وے میں یوز کی جانے والی لینگویج کو یوز کیا ہے, لیکن اس کو سمبولک بنا دیا. The imagery has sensuous appeal. تو جو اس نے imagery یوز کی وہ اپنے آپ میں sensuous appeal رکھتی ہے. ان چیزوں کو مزید ان ڈیپتھ چیک کیجیے گا. The language is simple but highly emotional. لینگویج بڑی سادہ مگر جذباتی ہے. The poem uses direct address I worship you. So دیکھا یہاں پہ اس نے I کا ورڈ یوز کیا. پھر وہ کہتا ہے you are so gay and fine, کہ تم خوش ہو. So which makes it intimate. یعنی اس نے یہ نظم I اور you, میرے میں اور سامنے والے میں, یہ اس پوائنٹ آف ویو سے اس نے نظم لکھی, اور یہی اس کی نظم کو ایک انٹیمیسی کی فیلنگ دیتی ہے. The tone shifts from adoration to melancholy, reflecting the speaker's inner conflict. تو جو ٹون کی بات کی جائے تو پہلے وہ بڑی غمگین تھا, اور اس غمگینی میں اسپیکر اپنے ہی اندر کے کانفلکٹ کو دیکھنے لگ جاتا ہے, اور وہ اس میں مصروف ہو جاتا ہے, یعنی وہ اس کا جو فوکس ہے وہ محبوب کی طرف سے اپنی طرف شفٹ ہو جاتا ہے. Literary devices, imagery. Sunny day, sweet illusions symbolize brief happiness. تو یہ جو پوائنٹس ہیں یہ بتاتے ہیں کہ دنیا میں خوشی بالکل تھوڑے عرصے کے لیے ہے. کنٹراسٹ, جوائے ورسز سیڈنس, سنشن ورسز ٹیئرس, یعنی خوشی کے ساتھ غمی اور روشنی کے ساتھ آنسو. سو یہ اس نے کنٹراسٹ پیش کی ہے. میٹافر کی بات کی جائے, لائف's pleasures are shown as illusions that must be paid for. وہ یہ کہتا ہے کہ زندگی کی خوشیاں جو ہے بہت تھوڑے عرصے کے لیے واہمات کی طرح ہیں جن کا ازالہ ادا کرنا ہی کرنا ہے. Alliteration, sunny day and gay and fine. یہ جو ورڈز ہیں ان میں میوزیکلٹی پائی جاتی ہے. Irony, the beloved joy causes the speaker's sadness. تو جو محبوب کی خوشی ہے وہ اسپیکر کے لیے سیڈنس بن چکی ہے. Structure and form کی بات کی جائے, it is written in 6 short lines almost like a fragment of a love lyric. So ایسا لگتا ہے جیسے یہ لمبی محبت والی نظم تھی, اور رومانوی نظم میں سے صرف ایک 6 لائنیں جو ہے نکال کے آپ کو پریزنٹ کر دی گئی ہیں. رائم اسکیم کی بات کی جائے تو نو فکس رائم اسکیم بٹ انٹرنل رائمس, اس کے اندر ہی رائمس موجود ہے. فار ایگزامپل illusion, persecution,
پائن فائن ان کی وجہ سے ردم جو ہے وہ آ جاتا ہے آپ کی نظم میں. دا کنسائز فارم انٹینسیفائز دا ایموشن. تو جو اس نے مختصر بیان کیا ہے یعنی سمندر کو کوزے میں بند کر دیا, تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ ایموشنلی کتنا انٹینسیفائی کر رہا ہے, کتنا اس کو پرزور بنا رہا ہے. کنکلوڈنگ ریمارکس. Why is not only a love poem but also a reflection of Lermontov's own soul. So نہ صرف ایک رومانوی نظم ہے بلکہ لرمنٹوف کی اپنی ذات کی عکاسی کرتی ہے یہ نظم. Torn between passion and destruction, goodness and evil, love and sorrow. So اس کی ذات کی طرح یہ نظم بھی جذبات میں اور اس کی تباہی میں, اچھائی میں اور برائی میں, محبت میں اور غمگینی میں بٹ چکی ہے. His short tragic life and belief in demonism directly influenced the poem's themes. So اس کی بالکل یہ چھوٹی سی مختصر سے نظم یہ بیان کرتی ہے کہ جو ڈیمونزم ہے, جو انسان کے اندر کی برائی ہے, وہ ہر چیز کو انفلوئنس کرتی ہے اور اس کا تعلق اس نظم کے ہر تھیم کے ساتھ موجود ہے. He was a poet cum philosopher. So وہ پوئٹ بھی تھا اور فلاسفر بھی تھا, اور اس نے اپنے پوئٹک ویوز کو فلوسافیکل وے میں پریزنٹ کرنے کی کوشش کی ہے.